Pozdrav! Dobrodošli u našu običnu kuhinju. Danas vam spremam nešto sočno, nešto moćno, nešto brzo, nešto... U pitanju je pileći batak sa zabatkom, otkošan, kako naš narod kaže, i stranžiran. Prilog će biti pomfrit. U nastavku videa pogledajte u čemu je tajna. Šta u čemu je tajna? Tajna je u marinadi. Dobrodošli. Ajmane, de ti nama reci kako ti se sviđa ručak. Preodličan, presuper, preukusan, predobar. Gary! I was just looking for the sports channel, Gary. Danas spremam nešto vrlo jednostavno, ali vrlo ukusno. Ovdje imamo otkoštan, to jest istranžiran, pileći batak i zabatak. Znači, pileći batak i zabatak odvojen od kosti. Što je specifično danas, kako ćemo marinadu napraviti i na koji način ćemo mi to spremiti. Znači, zato nam je potrebno ulje, sol, vegeta, limun i da krenemo. Prvo u jednu posudu ćemo staviti ulje, zatim vegetu, malevu papriku. Onda ćemo krenuti da mariniramo. Zadnju stranu, to jest lice, stavljamo prema dole. Preko stavljamo ulje. Poslije ulja ide limun. Zatim vegeta. U ovom jelu ćemo reći ono što nije zdravo, ide puno vegete. Malo soli. Crvena paprika. Znači ponavljamo za sve ostale. Tako što fino slažemo. Dodajemo istim redoslijedom. Za one koji vole, volim i ja, znači prije svega preporučujem da se stavi malo čilija. Imamo male sirove koji ne vole baš ljuto. Ja kad ovo spremam za sebe i za melu, uvijek koristim čili, nama bude mnogo ljepše, ovaj put bez čilija. Ovdje nam je malo širi prostor, tako da možemo staviti ovdje po dvije. Nakon što smo marinirali, to otprilike izgleda ovako, ne smije puno nagnjeti da se ne bi prosulo. Moj savjet je ostaviti ovo što je duže moguće, znači ako imate vremena, dobro bi bilo i 4-5 sati, čak najbolje je kad prenoći, a ako ne minimalno sat i pol da bi meso poprimilo tu marinadu i da bi dobilo taj specifičan okus. Ostavit ćemo meso da ostoji, poslije toga idemo na pečenje. Stavili smo roštilj malo da obgori, da se to fino sterilizuje, da bude sve kako treba. Ja često koristim roštilj i najviše volim ovako, znači prije svakog pečenja da on obgori lijepo. To je najbolje kad se radi na vatri. Ja sam prvo, znači dok je bila vatra, to uradio, a sad malo i na vrelom čumuru. Prije samog pečenja roštilj će se lijepo zagrijati. I nakon što je naša piletina odstojala u pajcu, vidite vi kako to fino izgleda, sve je poprimilo jednaku boju.
Pajc je stvarno dobar. Ne sumnjam da ćete probat i uvjeriti se. Znači vatra nam je prilično dobra. Ne valja ni kad je prejaka, pa ja sam roštilj malo ovako odignuo. Da ne bi sad čekali baš da vatra splasni. Jer ako budemo pravili drugu turu, samo sklonimo ove cigle i spustimo roštilj dole i samim tim opet imamo dovoljno jaku vatru. Tako, i sad ćemo polako krenuti peći. Ja uvijek pečem prvo sa ove strane na kojoj nije kožica, koja je puno više začinjena. Pajca, sve što je ostalo, to ćemo poljevati piletinu poslije kad dođe vrijeme. Evo se fino peče. Kad pečete piletinu, pogotovo u pajcanu, često će se dešavati vatra ispod. Moj bolji savjet da uvijek imate vode pored. Ja volim ovako više puta i okretat, da se ona polako peče ravnomjerno sa jedne i sa druge strane. Znači ne ostaviti da se potpuno ispeče sa jedne, da bi se pekla sa druge. Znači pomalo okretat, često okretat, kako bude sočnije. Kao što sam rekao, znači piletinu ćemo premazivati s ovim pajcom koji nam je ostao. Vrijeme je opet piletinu da okrenemo. Bolje to ponavljati češće. Nakon što smo nakrenuli, ja uvijek odmah premažem. Mada pileći batak i zabatak, oni su sami po sebi dosta sočni. Kao što znate, roštilj dobro isuši meso. I zato je ovo uvijek dobro. Malo više dimi radi toga, to je činjenica. Naše meso će brzo biti gotovo, zato stavljam metalni oval u blizinu vatri, da i on bude topal, da ne serviramo vrelo meso na hladan oval. Sad ćemo to opet okrenuti, naravno, opet premazati. Nije loše kad opičite ako ima mesa ako ima soka, da prebacite odmah na ovu narednu. Već to lijepo pečeno, a pomalo se kuće. Zato ćemo mi opet premazati. Vrijeme je za finalno okretanje. Mislim da će biti dovoljno sa jedne i sa druge strane, da. Više pečeni malo promijeniti, da bi se svi ravnomjerno ispekli. Nije ravnomjerna vatra, nisu svi ni jednako debeli. Još jedno premazivanje. Tamo nam je toliko i ostalo našeg pajca.
I naša piletina je gotova. Ovako ćemo skidati da što više soka ostane. To je jako teško, još uvijek jaka vatra. Evo vidite kako je to lijepo pečeno. Zaista dobro izgleda, a fantastičnog je okusa. Ne sumnjam da i vi nećete probati napraviti. Čar najveća jest u pajcu koji sam vam pokazao. Probajte, pa nam javite da bude.